Rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fi ilman illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah wa kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kembali kita di malam yang barakah ini, di malam yang mulia ini, di waktu yang mustajab ini, kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat-nikmat dunia, nikmat akhirat. Di antaranya nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, dikuatkannya iman dan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi kita barataan kawa kembali melaksanakan suruhan perintah Allah Subhanahu wa taala yang diwajibkan kepada kita barataan, ialah sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Itu namanya adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah taala. Suruhan Allah taala itu ada dua, ada nang wajib, ada nang sunat. Menjauhi larangan, larangan ini ada dua juga, yaitu nang haram lawan nang makruh. Nang makruh sekali-kali lah boleh, tapi jangan juga tiap kali menggawi. Nang haram menyakawat tinggalkan sama sekali. Amun tagawe juga banyaki istighfar lawan Allah taala. Istighfar lawan Allah taala itu ada nang diucapkan di mulut, yaitu astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ada nang kada diucapkan tapi kita gawe. Nah, bayar misalnya kita menggawi maksiat, batis kita tadi tulak berjalan 1 kilometer misalnya, lapah ada berjalan mendatangi karaoke misalnya, berjalan macet tahu lapah aja, jalan aja ganja langsung kamu ke panggung ya, melihat langsung burit artis ya. Nah lalu kita minta ampunan Allah kayak apa caranya? Nang lapah kita maksiat tadi itu bawa juga jar ulama lapah dalam ibadah. Bawa jaka muntung menyembati orang, ya Allah, bawa berzikir, banyak berzikir sampai muntung kita nih kelapahan mengalahkan lapahnya menyembati orang tadi itu. Kalau batis misalnya kita bawa berjalan, bawa sembahyang berdiri, sembahyang tasbih, Allahu Akbar, Subhanallah, walhamdulillah, menggitir-gitir batis, tiwas ikam semalam tulak karaoke, tiwas ikam berjalan maksiat, tiwas ikam bawa ibadah nih dihukum dengan apa ya, dengan ibadah. Jadi lalu supaya itu namanya ya ulama, lapahnya kita beribadah dengan lapahnya kita berbuat maksiat, maka lapah maksiat ini hilang dapatnya. Kita sudah berusaha nih berpaluhan juga. Kalau orang bernyanyi di panggung berjugit berpalu-palu, bawa berzikir juga la ilaha illallah. Kalau perlu jakanya ada orang nang zikiran 70.000 umpat juga di situ. Nang 70.000 nang 7 laksa jurang yang lain kawannya lontong laksa juga panghan laksa. 7 laksa 70.000 la ilaha illallah, la ilaha majahnya 1.000 aja panat bener untung biar aja la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka dosa-dosa nang dimuntong nang bakas kita nang tasambati urang ya Allah, berdusta dosa apa aja nang di sini nih dapatnya zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, dihukum untung tadi itu ibas sudah. Nah itu istighfar juga karena istighfar juga, jadi kita gawi dengan anggota badan. Nah jadi kita malam hari ini kita ialah tadi mungkin siang tadi macam-macam ya lah, macam-macam yang kita gawe nih maghrib sampai isya
dihukum, yaitu napa hukumannya ya duduk dilanggar kada bulik-bulik biar WA berbunyi bulik cepet tukar beres kena dulu bisa ente. Jadi itu istilahnya itu menghukum nang waktu siang tadi nang kita nang macam-macam nang bapak idah nang kada bapak idah itu bahwa duduk sarik banani iblis nih yang lah seharusnya kita nih jinya keluar baik makan wadai bodoh banyak di rumah aja. Nah jadi ini termasuk apa ya taat lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ketaatan kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, menghapus segala dosa-dosa kita dan juga mudah-mudahan meninggikan derajat kita dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita ulang sedikit halaman 50. Berkata Al-Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar, berkata Abu Muhammad Ibni Hazim, ujar Zidin, para sahabat seluruhnya adalah ahli surga. Ini dalil ulama nang menyebutakan bahwasanya bubuhan sahabat tuh orang-orang nang beruntung sudah hidup mereka di dunia bersama Rasulullah, di akhirat kena masuk surga. Dan kita kada kawal lagi sudah. Kita lain sahabat, kita nih tabi'in. Nah, keberapa kan sudah? Nah, jauh benar sudah 1400-an tahun jarak kita lawan Rasulullah nih. Nah, jadi kalau para sahabat ini sudah dapat keuntungan langsung Rasulullah nang mendidik. Jadi ujar Ibnu Hajar, para sahabat seluruhnya adalah ahli surga. Di mana sih membuktikan nih? Sebagaimana firman Allah Ta'ala, Tuhan memadahkan, ujar Tuhan, la yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan minal ladzina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullau wa'adallahul husna. Surah Al-Hadid ayat 10. Tiada sama di antara kalian orang yang menyumbangkan harta di jalan Allah dari sebelum penaklukan kota Makkah, artinya nang sahabat awal-awal tuh, nang berjuang bersama Rasulullah, umpat perang Badar, umpat perang Uhud, umpat perang Khandaq, 10 tahun berjuang lawan Rasulullah. Itu hanya Futuhul Makkah. Jadi kada sama ujar Tuhan. Orang yang menyumbangkan harta di jalan Allah dari sebelum penaklukan kota Makkah dan dia yang berjihad maka mereka itu terlebih besar derajatnya daripada orang yang menyumbangkan hartanya sesudah penaklukan kota Makkah. Dan mereka berjihad juga dan masing-masing telah menjanjikan oleh Allah Ta'ala akan surga. Nah, jadi orang nang tadahulu buan al-awwalun as-sabiqun al-awwalun buan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman dan 24.000 sahabat. 24.000 jarang, bukan hanya buhan Makkah aja, bukan hanya buhan Madinah aja, tapi buhan Yaman, buhan Syam turunan nang jadi sahabat Nabi nih, nang umpat berjuang bersama Rasulullah. Ini dijanjikan Tuhan husna. Husna itu ujar Ibnu Hajar maknanya adalah surga. Itu dalil yang pertama. Dan firman-Nya lagi ujar Tuhan, innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Ini dalil yang kedua. Sesungguhnya orang-orang yang terdahulu bagi mereka dari kami mendapat surga, mereka itulah yang jauh daripada api neraka. Jadi orang-orang sabakat al-awwalun, orang-orang nang terdahulu nang masuk Islam itu ujar Tuhan dijanjikan surga jauh daripada api neraka. Nah, jadi kita kena kawal lagi nih, kita lain sahabat nih, kita mendengarkan aja untungnya bubuhan sahabat Nabi itu ya. Kalau sudah jaka kita nih lah jadi sahabat Nabi nih, jangan Nabi nih orang Banjar misalnya, ayo jangan Nabi berangkat perang dulu hapiannya. Aku anak rumah, aku anak ini macam-macam ya. Tapi orang Arab ini pian sahabat-sahabat Nabi inilah, sahabat Nabi ini tahan panas, negaranya aja lain,
Kayak kita nih kan hujan dingin tersimpurut di rumah nah. Hayya 'alas shalah ya makin salimut nah ya. Namun di Arab tuh dingin benar, panas benar. Mencari banyu di dasar ngalih di Makkah tuh banyu Zam-Zam tuh aja asalnya nang ada di bor ke bawah. Wah ini musim ada alat sudah bahari di zaman sahabat Nabi itu menabuk sumur. Jadi bila ada sumur nang dalam nih kasih tuan meminta sudah ngalih mencari sumur tiap buah rumah bersumur tuh jarang ada zaman Nabi itu. Kayak wah ini kan sumur bor, nah banyu sudah kan. Tapi mereka ini bila dibawain Nabi, tong, ayo kita siapa yang berperang, nang kawin dengan memacul kasalawar aja, memasang ke baju. Jadi jenang bini, kamana abahnya nih, belum tuntung lagi, tuh Rasul abah hiawannya, kan? Hendak lagi, belum tuntung lagi, kita tong, muyak aja, nah. Jadi kada kawa kita nih, jadi jangan dibanding-banding. Bahkan ujar ulama, bulu batisnya sahabat Nabi nang takamih di masjid lawan amal ibadah kita nang mulai awal lagi halus sampai kita mati beberatan timbangannya barat bulu batis buhannya gitu. Padahal sahabat Nabi nang kencing di masjid. Ya ada sahabat Nabi itu kan masih gitu kada kayak kita nang bakaran kene nang kayak ini mah batap kurma kemudian 4 buting tihang. Dikira di situ tuh bulihai sudah wisi sudah padahal masih di masjid lagi. Siapa itu aja Nabi pernah maco salawar dikira aku wisi aja sana aja Nabi sawat tekameh sudah anak dipukuli orang takuni bang orang mana gitu sekalinya orang jauh jakanya bebuhan nang pondok gemilang sikat aja sudah aja. Berarti ketahuan ngarannya, tapi kan orang luar ayo aja Nabi. Nah tapi pernah melihat Nabi umpat sambayang berjamaah lawan Nabi walaupun imbah itu sinbulika lagi sudah ke negara sidin nih. Nah bandingkan non amal kita seumuran nih kalah dapatnya nang bulu betis sidin aja ditimbang lawan amal kita nih saking haratnya sahabat Nabi itu. Nah, jadi ya kita nih jakanya ulun jadi sahabat Nabi Ustaz deh ya. Pas kalinya seorang kawannya Abu Jahal kan. Umpat juga naman demo lawan Nabi, umpat juga macam-macam. Jadi nang jadi sahabat Nabi itu orang-orang nang sudah dipilih dan mereka dunia akhirat napa ya membantu agama Allah Ta'ala dasar juga dijanjikan Tuhan surga. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la tamusun naru musliman ra'ani au ra'aman ra'ani. Jar Nabi nih pulang hadisnya nih nama buktiakan sahabat itu ada ahli surga tiada menyentuh oleh api neraka ujar Nabi oleh orang muslim yang melihat aku dan atau melihat aku atau orang yang melihat aku. Nah kalau dari hadis ini 2 kali aja tidak bakalan disentuh oleh api neraka seorang muslim ra'ani nang melihat aku aja Nabi nang melihat aku atau orang tuh pernah melihat orang nang melihat aku berarti tabiin aja jadi sampai zaman sahabat sampai zaman tabiin ini mungkin ada nama walaupun dalam kitab Nurul Zulam itu misalnya Nabi lewat berdagang nih lah di pasar nih itu siapa nang dikerumungi orang tuh itu Muhammad ya orang ya itu Rasulullah ngarannya 4 bajang 1 mat ayo jabahnya berikan kita aja itu kan jadi sahabat Nabi dah itu kan pernah melihat Nabi sudah ngarannya pacangan ahli surga orang tuh apalagi nang makan tak imbay nang sakampung lawan Nabi nih makin nyai lagi sudah ya kan jadi itu dalil ulama nang menyebutakan jar Nabi kada bakalan disentuh oleh api neraka orang nang pernah melihat aku jar Nabi siapa nang nyata tuh ya sahabat Nabi bini Nabi sakampungan Nabi nih cuma ujar ulama sahabat Nabi nang melihat aku nang beriman lawan aku pulang musuh kan melihat juga yang kalau waktu perang nih serang ya itu melihat Nabi juga aja melihat itu aja berarti kan bisa neraka aja itu ada beriman ngarannya nang beriman ya. Nah, lalu ujar ulama kita pulang ada juga hadis nang lain
man ra'ani aura'a man ra'ani aura'a man ra'ani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Itu ada hadis anu ru'yah ngarannya, hadis musalsal bir ru'yah itu hadis bari lihatan. Itu biasanya kalau ada ulama besar nang datang, lalu guru, wahai Tuan Syekh, wahai Habib, ijazahkan kami ini ijazah ru'yah, musalsal bir ru'yah, musalsal dengan melihat kayak itu. Nah, karena ada riwayat siapa nang melihat aku aja Nabi, atau melihat orang nang pernah melihat aku, berarti melihat sahabat, atau orang itu pernah melihat orang itu pernah melihat Nabi, jauh lagi nih, atau orang itu pernah melihat orang nang pernah melihat Nabi. Jadi sampai hari kiamat ya Nabi. Nah lalu makanya kita tuh lah bisi tuan guru, harus bisi guru misalnya ya kan, mengkawat tuh jaga kita tuh usidin datang di anu jar tuh mengaji lawan syekh si anu aja. Nah syekh si anu tadi itu guru sidin tuh beguru juga nang di atasnya, guru sidin tuh beguru juga lawan gurunya tuh beguru sampai beli lihatan gitu lawan gurunya nih. Akhirnya gurunya nih beguru lawan tabiin beguru lawan sahabat Nabi, sahabat Nabi melihat lawan Rasulullah, nyampai aja walaupun jaka istilah kereta api itu gerbong terakhir tapi ujungnya surga juga. Nah itu, nah kita orang biasa nih ya, kalau bila ada Habib, tuan guru, ulama-ulama jaka maulidan, jadi kita bulan maulid nih ya Allah, akan silahkan diundang ini anu ceramahnya Syekh si anu ya. Enggak, waktu kita duduk di muka, nah melihat sidin, jelas sidin ini pernah melihat guru sidin. Guru sidin tadi itu pernah pasti sudah melihat guru sidin. Gurunya tuh pasti pernah melihat gurunya. Terus gurunya terakhir pasti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tadi jaka istilah kereta api itu biar bersambung di mana kak? Aku jaka ada nomor 2 kada, tapi di paujungan yang ini terus masuk juga kita. Nah itu pentingnya nang melihat ulama itulah. Nah nang kalau para sahabat Nabi jelas sudah mereka adalah orang nang melihat Nabi, la tamassumun nar, kada bakalan masuk neraka orang nang melihat aku atau orang itu pernah melihat orang nang melihat aku ya Nabi. Dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Abu Bakrin fil jannah, ini jelas Nabi menyebut ngarannya, Abu Bakar fil jannah, Abu Bakar dalam surga, Umar fil jannah, wa Utsman fil jannah, wa Aliun fil jannah, wa Talhah fil jannah, wa Zubair fil jannah, wa Abdurrahman bin Auf fil jannah, wa Sa'dun fil jannah, wa Sa'id fil jannah, wa Abu Ubaidah ibn Jarrah fil jannah. 10 Nabi kita sambat ngaran-ngarannya orang nang sudah pasti mau surga itu sudah. Ada manakib nang 10 nih, ada masing-masing kadinya nang menyamannya mau surga aja. Apa tugas sidinnya? Kalau kita baca manakib nang 10 nih pian berat barataan. Kadinya nang surga itu gratis pang. Kadinya surga itu menyamannya mau surga aja. Nyamannya Nabi menunjuk-nunjuknya. Nabi itu kadinya menunjuk sembarangan. Kada ditunjuk na barataan. Ini orang-orang penting, bubuhan, ajudan-ajudan jaka pasukan khususnya Rasulullah ya ini. Sayyidina Abu Bakar, coba kita lihatilah. Sayyidina Abu Bakar kayak apa sih dia? Mulai di Gua Hira, di Gua Sur. Nah, Nabi hijrah ya kalau siapa mengawani? Abu Bakar bin Tuha mengawani, masuk ke dalam gua ini, ada ularnya, ada kalajengkingnya. Di kapung orang berduaan naik ke atas gunung situ. Nah Sayyidina Abu Bakar jipian Rasulullah berdudi ulun masuk pada hulu. Nah bila ada nang lubang-lubang rabitisin baju tup. Sabuting ada lubang nang kada betutup pakai batis, nah tak tutupi sidir. Ya Rasul aman di dalam, kada ada binatang lagi sudah. Iya kajian Nabi. Nabi tahu wae jakanya Nabi masuk kan kada mungkin binatang menggigit. Cuma ini Nabi hendak tahu kayak apa garang kawanku nih. Dasar mau utama akan bujur lawan Rasulullah. Nabi barabah ditampasi Abu Bakar, nah musuh mencari. Ya kalau sekalinya betis nang Sina Abu Bakar menutup lubang tadi itu ada kalanya, di kapitnya. Jadi apa pian di Nabi kita nih titikan menangis. Betis ulun digigit kala Rasulullah.
Wah, ini Nabi ngarannya ya kah? Cus ya Nabi beludah langsung ampe. Kita ludahi bangkak isok. Yang tapi dibawa anu guru liriakan bari seulun nih nah. Ini ulun kena gigit anu terus di sini. Kayaknya kan adalah sebuah rumah sakit. Wisgi amnyola nah sekalinya ada tumor jadi dalamnya macam-macam. Ini Rasulullah ya kah? Nah, kalau kita baca sejarah perjuangan Sayyidina Abu Bakar nih pian jelas wajar aja sih ini ahli surga. Selalu mengutamakan Nabi. Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ini kan asalnya musuh. Melihat Nabi kita nih muar tukang sudah. Tapi Nabi kita nih ini mendoakan kita ngalih deh. Mendoakan orang nih lah nyata-nyata memusuhi kita misalnya. Kita doakan mudahan mati aja sudah. Abu Jahal ini mudah menjawab Nabi kada suah mendoakan musuh itu kayak itu. Bahkan didoakan Nabi Umar ini Allahumma a'izzal Islam bi ahadil umarain. Ya Allah muliakan Islam ini dengan salah satu dua Umar. Berarti Abu Jahal kan didoakan Nabi juga karena Abu Jahal itu ngarannya Umar juga, Umar bin Hisham. Umar bin Khattab lawan Umar bin Hisham. Tasalah pian muliakan Islam ini nang mana kan nang berdua itu. Berarti Abu Jahal didoakan Nabi juga, Umar didoakan Nabi juga. Nah, cuma nang dapat hidayah Allah juga nang menentukan Umar bin Khattab nang dapat. Oh, sekalinya imbas sudah masuk Islam, Sayyidina Umar ini nang paling membela Rasulullah sudah. Orang lagi belum Sayyidina Umar masuk Islam kada nang waninya sembahyang di Baitullah. Ada aja nang sembahyang pingkalung orang. Ada aja nang sembahyang pukuli orang. Tapi imbas Sayyidina Umar masuk Islam, berdiri sidin di hadapan Baitullah, wahai ketua-ketua Quraisy, adakah sudah mendengar kabar hanyar nih nang viral wah ini adakan dengar kabar. Jadi jasa jauhan nang Quraisy nih, kada tahu wahai Umar. Nih, mau hendak tahu Umar sudah berislam. Silahkan tunggu ya Umar lewat jalan sebelah sana. Ini Sayyidina Umar adalah Umar lewat jalan sebelah sana. Siapa nah hendak anaknya jadi yatim, bininya jadi janda, hadangi Umar. Kadang nang menghadangi segiko. Coba di menghadangi pacang yatim anak. Coba ini menghadangi janda bini. Batu pulang, napa sudah mendatangi tokoh-tokoh Quraisy. Assalamualaikum ya kita wahini itulah. Napa aja Abu Jahal? Nih Umar sudah berislam, hendak napa ya kam? Ada dak ya Abu Jahal. Iya situ aja. Kadua ini jangan lain tampar sidin tuh bang. Nah mulai itu orang wani sembahyang karena Sayyidina Umar pengumuman siapa aja nah anak sembahyang di Baitullah silahkan sembahyang bila ada nama lawan hadapi Umar. Ada nang waninya orang. Nah itu jadi preman nih pian perlu juga didoakan yang pian nang harap ini supaya masih gitan aja nya supaya kelanggaran aja ya Allah didoakan terus mudahan bah. Adik kita kadua ini menghadapi musuh pian nang demo-demo nang wani mahantam tuh nang batatuang orangnya. Kopiah miring aja sebelah aja mana orangnya guru aja nang parahnya aja kan ada nang mahir nang mengikuti kitab buka berdahulu sidin bawakan sandal guru arai nang malah menghadap itu siapa ya nang mantan preman tadi itu nang itu ya kalau nah itu Nabi kita inilah Umar didoakan oleh Rasulullah nih. Sayyidina Utsman bang Sayyidina Utsman ini binantu Nabi kita orang paling sugih. Pedagang nang harat kada magan badagang Sayyidina Umar Sayyidina Utsman inilah pasti sin menguasai pasar sudah harat pedagang. Jadi waktu kemarau panjang itulah orang kada nang beisi sumurnya banyu karingan badatan di Madinah tuh kecuali ada sumurnya orang Yahudi. Orang hendak meminta banyu kalau kau minta aja orang Yahudi bayarnya aja kita wah ini misalnya orang 5.000 sating ini kada 100 sating melarangnya jurangnya ayo mau aku jasa Yahudi aku nak berhujung tiwas kada banyu sumur situ sumur banyu lalu Nabi siapa nang menukari sumur orang Yahudi itu dia menukari sumur di dalam surga. Siapa nang menukari sumur itu aku janji aja Nabi kinanya dapat sumur dalam surga kina kada nawadinya orang menukari kada berduit larang benar dijualinya sumur tadi itu. Orang Yahudi makinnya Rasulullah mengangkat harga, makin Rasulullah menawari, makin belarang. Sekalinya datang Sayyidina Utsman. Mana sumurnya ya Rasulullah? Tuh orang beantrian situ tuh nah. Kita kada dijualinya. Orang Yahudi aja nang dijual di anunya dibarinya kita kada.
Datang Sayyidina Umar berapa harga sumur tuh. Jaga kita wah ini bilang nang BM iman sumur tuh harganya. Dah di Sayyidina Umar, di Sayyidina Utsman udah menukarinya nah. Bah ditukari gembira benar orang Yahudi tadi tuh. Kenapa yuk dapat duit nyata. Lalu datang lawan kali, ya Rasulullah, ulun sudah tukari. Bakhir ya ya Utsman. Luar biasa ikam telah menukari sumur di dalam surga ujar. Nah, gembiranya Sayyidina Utsman. Ujuran ke ya Rasul, ya Nabi. Nah, bahasa kitanya senangnya duit habis, tapi senang kenapa ya dapat surga. Nah, itu orang perhatian sahabat Nabi nih. Jadi wajar aja ya kah sahabat-sahabat ini ikam surga. Dasar buhan pejuang berataan. Kita wah ini ngalih menunjuk orang masuk surga, seorang yang belum tentu mau surga juga ya kalau Kadewa ini menjamin, makanya kita ini bila ada tuh berharap Bang, mudah-mudahan ya kita kayak itu Bang sudah dengan berkat sembahyang, dengan berkat pengajian, dengan berkat guru, dengan berkat ini mudah-mudahan alis masuk surga. Nah itu ya sudah. Nah, kalau bukan sahabat-sahabat Nabi ini sudah ditunjuk Nabi surga sudah. Bilal ya Allah, Sayyidina Bilal bin Rabah tuh. Sayyidina Bilal tuh. Hirang orangnya, tukang azan, tapi pian jangan bayangkan azan Bilal tuh nang kayak di film tuh lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Kayak tujar Bilal azannya. Ulun pernah mendengar orang nang besanat ijazahnya sampai ke Bilal tuh lah. Harat azannya. Kadanya nang kajung kayak itu azan lagunya nang asyhadu la ilaha illallah, asyhadu la ilaha illallah. Jadi jangan belagu aja azan Bilal kan kada di film kayak itu. Tapi nang orang nang besanat azannya lawan Bilal, nyaman didengar jakanya Bilal tuh azan nang kayak itu kada mungkin Nabi menyuruh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Banyak kain harap pada ngintu ha. Kenapa maka Nabi menyuruh Bilal sedangkan sahabat tuh banyak kain yang bisa. Bilal ini pertama nyaring ya, nang kedua harat lagunya suaranya bagus. Nah, makanya ada orang yang masuk Islam gara-gara Bilal masuk azan. Ya kalau nyaman didengar. Amun sudah azan kayak nang bunyi nang guru-guru miknya. Hayya 'alas shalah. Berdua aja orangnya subuh. Coba ada nang azan nang menggirinil jurang suara karin apa azan bah miknya nang kalah ya kalau suaranya bah banyak orang yang sembayangan. Nah kayak itu tuh yang Bilal nang ini bilanya azan orang nang mencangkul kan ampih orang nang bawa warung tutup bila Bilal azan di zaman Nabi itu. Makanya ketika Nabi kita meninggal dunia, nah ini kisah Bilal tadi itulah. Jadi jangan Nabi kita, wahai Bilal, apa amalan ikam? Aku mendengar jangan Nabi talapak ikam berbunyi dalam surga sudah. Nah tipak berjalan Bilal dalam surga. Aku mendengar jangan Nabi kita ikam berjalan dalam surga. Apa amalanmu? Belum lagi mati orangnya, betisnya dalam surga sudah. Ada nang kayak itu lagi tanah. Tidak, mun ada menyampaikan, bah berarti ahli surga sidin itu ya Allah. Anu jika aku nang suara ikam dalam surga ya bah distai sidin warayang lah. Tapi kalau Nabi kita nyata sudah. Jadi dia Bilal kada sakada panggulun nang berharap amalan-amalan nang kayak biasa ya sembahyang kayak pian juga. Bah je Nabi ini nyata ada sudah nang lain nang kok ada tahun ada nih nang mulai ikam tuh surga sudah. Menyatakan Bang. Jadi dia Bilal ulun tuh biasanya Rasulullah bila berwudu sembahyang ulun. Bila tuntung berwudu sembahyang. Bayang sunat wudu ngarannya. Oh, jangan Nabi kita iya itu. Itu nang maulah ikam derajatmu ada di dalam surga. Itu nang maulah talapak batis ikam sudah masuk surga sudah. Jadi makanya ada orang tuh lah, maaf misalnya sebagian orang Nabi kada menggawi udah boleh digawi aja. Itu Bang, Nabi kada menggawi nih Nabi betakunan Bilal. Apa amalan ikam Bilal aja? Ijen aja Bilal dipadahkan ulun sembahyang bila tiap Rasulullah bila tiap wudu ulun sembahyang. Oh ya kaja Nabi kada tahu. Oh itu aja Nabi nama ulah ikam surga. Berarti apa ya? Berarti ada aja amalan asal itu bagus saja, baik aja walaupun kada datang dari Nabi. Ya kah? Baik aja tuh. Surga juga aja Nabi kita. Nah, jadi makanya Bilal ini ketika apa? Jadi sunat sudu itu Bilal menggawinya. Nah, tapi diridai oleh Rasulullah.
Jadi imbah meninggal Rasulullah, Sayyiduna Bilal ini kada suwa azan lagi. Kada suwa azan lagi sudah. Kenapa yo? Kada kawa azan sidin, kada tahan. Kada tahannya tuh di mana yo? Ketika mau ucap asyhadu an la ilaha illallah. Ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad. Nah, itu nah Muhammadnya tuh nah. Karena Nabi biasanya, ya kan, Nabi ini kada keluar pada kamar amun Bilal kada azan. Nah, jadi Nabi kan rumahnya kan di higa langgar aja, di higa masjid. Jadi bila sudah azan, Nabi lalu keluar aina. Nah, makanya ada kalau di pemangkih itu pian anu napengannya bila nang anu imamnya kada keluar, maka kada kamat dahulu. Nah, jadi Nabi di zaman Nabi itu, zaman bila Nabi melihat Bilal azan, lalu Nabi ini bersiap-siap ya, berapi-rapi. Orang masih ada sampai yang sunat, ada macam-macam, lalu Nabi jalan higa. Allahu Akbar, asyhadu an la. Nah, hanya Bilal kamat. Kenapa? Imamnya sudah ada sudah. Imamnya sudah datang sudah. Nah, makanya jago rajin tuh mun imamnya kada datang, jangan kamat dahulu. Karena siapa na imam? Ini kada ada orangnya lagi. Kamat gini dulu aja. Habis sudah kamat, diaman lagi aja. Ulangi dulu aja. Nah, jadi adangi imamnya siapa nang pasti imam dahulu. Amun misalnya ziklah kada denang pinano, jangan ikam nang kamatnya. Ikam anu Bilal abang aja, ikam imam gina. Karena wes ikam azan ikam kamat. Akhirnya nang imam siapa? Imam kada boleh imam burung. Mana azan, mana kamat, mana imam, itu berarti sikungannya di masjid tadi itu. Itu memborong ngarannya ya, kalau sudah azan kamat. Nah, itu kawannya. Imam jangan azan. Nah, imam jangan kamat kayak itu nah. Kecuali di sakada desa ku ikung ya Allah. Ya nang bang yang 7 orangnya cuma suara harat ubah-ubahan. Tadi Allah sekali azan Allahu Akbar. Jadi kira orangnya lain yang 7 ya orangnya. Nah, jadi bila ini kada tahan azan lalu lawas 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun dia lawas. Lalu Bilal ini sampai ke negeri Yaman sidin bulik biasa ke negeri Habasyah nih. Lalu bermimpilan Rasulullah. Oh Bilal, ikam ni kada mailangi aku lah Nabi. Ilangi pang aku na di Madinah ni na ilangi aku. Menangis Bilal tadi itu. Berapa kali dimimpi Rasulullah hanya datang sidin. Bilal datang hubungan sahabat Nabi ini nah 60 pian datang orang nang kaya hidup Rasulullah pulang. Kenapa ya? Karena Bilal ini bilanya azan Rasulullah ada biasanya. Coba pian nang kaya nang kita kasih kumpul tuh ya Allah bila nang Allahu Akbar ya asa anu kita asa guru masih hidup ya kayak itu yang amun nang lain azan biasa ya tapi ketika ada nang mirip benar asa guru asa nah kayak itu tuh. Jadi Bilal tadi itu dipaksa oleh sahabat Nabi kada kau aku jika aku bersuara akhirnya cucu Sidin ya nina ulun nah Hasan Husain nah tolong pian azan sekali Bilal azan orang nangisan badataan Rasulullah hidup Muhammad hidup pulang jurang. Nah imbas sudah hai asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kan sawat lagi habis pingsan Sidin karena menerusakan lagi sudah. Nah itu sahabat-sahabat nang kayak itu tuh lah itu dijanjiakan oleh Rasulullah SAW di dalam surga sudah. Nah kemudian mudah-mudahan kita dengan berkat mengisahkan hubungannya nih kita nih lah tak umpat juga tuh jadi ahli surga barataannya kan. Diriwayatkan daripada Safwan rahimahullahu ta'ala aku menyiwa 1 ekor unta untuk musafir ke negeri Syam. Maka jisin ketika sampai di sana aku masuk ke masjid untuk sembahyang di sana sampai ke negeri Syam nih. Sayyiduna Safwan nih lah tabiin ke siapa kasidin nih. Pokoknya orang nang hidup di zaman dahulu tuh. Lalu masuk ke negeri Syam, masuk ke masjid untuk sembahyang di sana. Maka aku jasidin sembahyang di belakang imam masjid itu. Pas di belakang imam.
Manakala ia selesai daripada sembahyang, maka berpaling ia menghadap kepada makmum dan mencela Sayyidina Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma. Kemudian aku keluar dari masjid dan berangkat musafir. Pahamlah. Jadi imbah sembahyang buat imaman di masjid singgah di perjalanan. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi imam bagus nih imam nih sana. Berpaling imam menghadap ke jemaah, mengisahkan, mencela Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar itu apa bang? Abu Bakar itu penyebab kehancuran, penyebab ini ya Abu Bakar tuh aja ini. Nah, udah nyampe kayak itulah mencela Sayyidina Abu Bakar, mencela Sayyidina Umar. Nang dicela nih tokoh sahabat, nang mencela nang ini jakapang hidup di zaman Nabi kada, di zaman nang sesudah zaman Nabi sudah. Melihat Nabi kada, malah Sayyidina Umar kada, cuma mendengar kisah di manakah? Ini aja pengarannya kehendakan jadi khalifah Sayyidina Bakar ini aja ini mudah kayak itulah. Pokoknya menyambat Sayyidina Bakar. Sayyidina Umar disambati juga. Betul aja aku bulik di sini berdua. Dah mengisahkan kayak itu keluar aku pada masjid. Kita hendak dapat ilmu ya kalau hendak dapat ilmu nih sekali mendengar pengajian sidin menyambati orang warak. Nah, guru-guruan disambati, habib-habiban disambati misalnya, itu kita mau menyambati nang itu sudah kita berarti dah tutup telinga atau kita berjauh. Jangan sampai kita membujurakan. Bisa bujur guru aja, bisa bujur ya kita umpat juga kita. Jangan bila orang mencela ulama, mencela habaib, mencela sahabat, apalagi mencela keluarga Rasulullah. Sayyidatuna Aisyah itu ahli neraka aja. Bahkan ada maaf buan Syiah ngarannya. Kalau buan Syiah itu ini biar khutbahnya tuh lah, khutbahnya tuh wajib mencela sahabat nang tiga tuh, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Lawan Siti Aisyah tuh ahlun nar, Khadijah ahlun nar pada taat ahli neraka. Itu dalam khutbahnya tuh wajibnya tuh buan Syiah Iran itu. Nah nang sebutin aja nang kada dicelanya tuh siapa ya? Sayyidina Ali aja. Nah itu kita ada sudah kalahin buan kita itu. Udah itulah kayak kejadian sudah. Nah, nak niat mendengar ceramah, dikira imbah pengajian, imbah sembahyang ini ceramahnya nang baik, sakanya menyambati Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Ketika tahun akan datang, nah, aku kembali sembahyang di sana Jisidin. Singgah situ pula rupanya masjidnya nih misalnya nah kayak di mana masjid pinggir jalan ya kalau di mana masih orang ngajak singgahan. Ya kita di pinggir baru nih Masjid Agung ini kan lain penyinggahan soalnya pinggir jalan sini di mana orang bilang situ pas zuhur pas mana bila zuhur ya di situ aja zuhur. Kalau di kandangan tuh aja nih kalau di rantau tuh nampak bundaran ya kalau singgahan situ. Kalau di kandangan di mana masjid nang Habib anu tuh apa nang ya Al-Adal jana singgahan situ pas zuhur situ nyaman ya. Pauduannya banyak, dianya banyak. Nah, ya kayak itulah juga kisah nang kayak ini. Lalu tahun depan aku jisirin tulak pulang, sembahyang di situ dan sembahyang di belakang imam yang lain daripada imam di tahun dahulu. Imamnya berganti sekalinya. Imamnya berganti sudah tahun tadi. Nang tahun tadi lain pulang kaumnya berganti, ini imamnya berganti. Dan ia memuji Sayyidina Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma. Imam dahulu, imam tuntung sembahyang berpaling, wah Abu Bakar tuh, Umar apa bang, bunuh orang matinya pulangnya, mun jaga tuh kayak itu aja mati bunuh orang kayak aja. Ini Umar kan orangnya, ini bila orang jaga tuh kayak itu tuh matinya kayak aja, cucu kurang kayak aja, kada badap menyambat mengisahkan, ya walaupun bujur juga sih nomor dibunuh orang itu, orang kada weni lawan Sayyidina Umar itu, kada weni orang, kan, soalnya dalam sembahyang bunuh orang. Nah cuma ya kita mengisahkan mereka ini hati-hati, jangan Umar, Abu Bakar buat Sayyidina. Nang kada bagus jangan dikisahkan. Kenapa ya hati-hati. Dosanya diampuni Allah, mereka ahli surga sudah. Namun kita mencela mereka tadi itu kita surga belum, dosa kita kada tahu lagi. Nah lalu itu ternyata imam nang kedua ini memuji Sayyidina Abu Bakar. Maka aku bertanya tentang imam yang dahulu itu. Imam nang dahulu mana ya oleh? Nah. Maka jawabnya, apakah engkau hendak aku perlihatkan kepadanya? Kau nama bujur kah anak melihat imam dahulu? Mana orangnya? Iya, Disiden. Kemudian aku dibawa ke rumah di samping masjid itu. Sekalinya rumah di masjid.
dan ada satu ekor anjing yang terikat di sana. Maka kata imam itu, inilah imam yang dahulu yang engkau sembahyang dengannya. Dia telah mencela Sayyidina Abu Bakar dan Umar sehingga Allah rubah ia menjadi anjing. Allah menampakkan nih. Itu di dalam kitab Al-Mashu fi Kitab was Sunnah. Jadi menyembati Sayyidina Abu Bakar, menyembati orang-orang ahli surga nih, jangan wani-wani kita. Makanya kita zaman-zaman orang bahaya sambatan, wah ini nih lah, jangan umpat kita. Tuhan guru-guru aja, berdalilnya aja, marah berdalil, kita jangan. Kita kada sanggup amal kita lawan menyembati bubuhannya itu. Nang disambati ahlul bait keluarga Rasulullah, nang disambati guru si anu, usul kompol disambati, guru si anu sambati, nang meninggal disambati juga. Udah orangnya kada ada lagi juga sudah. Banyak kebaikannya juga pada kejahatannya. Mun ada jahat juga terampuni dengan sebab doa-doa orang nang datang ke kubur sidin tadi itu. Ya kalau mun seandainya ada tunang almarhum siapa misalnya guru siapakah, bah sini tuh ini, bah orang baca yasin tiap hari, orang baca qul wallah, biziarahan ke situ berataan, seapa dosa sidin dapatnya nang istighfar orang tadi itu habis berataan. Kita apa kayak apa matinya kena. Itu nang kita khawatir akan nang disambati ulama-ulama. Sejaman kada melihat kada juga kalau nang kayak ini nih, maka Allah rubah ia menjadi anjing. Ujar Habib Segap ulama jadi YouTube cuma lihat catat namanya, lihat matinya gimana dia, gak usah dilayani aja sih. Nah orang nang katujuh menyambati, katujuh mahina, katujuh macam-macam tunang ulama-ulama, kemudian para habib macam-macam, habib macam-macam, gak usah dihiraukan sih. Catat namanya, lihat matinya. Nah itu aja sudah jadinya. Nah kenapa ya rata-rata orang nang menghina, orang-orang nang mencela, orang-orang nang besar perannya dalam agama ini matinya seuluh khatimah, sakit matinya. Nah itu jadi kenapa ya? Karena ujar Nabi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Siapa yang memusuhi waliku, aku nang turun tangan. Sungguh dia telah mengumandangkan perang lawan aku. Bermusuh lawan Tuhan kita parah ya sudah kita sudah. Nah itu. Nah, jadi ini riwayat daripada cerita orang nang mahina mencela sahabat-sahabat Nabi. Mana imam tadi aja, maka imam nih lehan. Maka imam nih kalau ya orang biasa kaguru aja, kada imam masjid. Imam masjid nang saban harina bismillahirrahmanirrahim walallah parai berataan tadi itu dapatnya menghina sahabat Nabi kita. Pas matinya ya. Itunya imamnya semalamnya. Nah kayak apa kita bayangan kira-kira masuk surga lah gitu ya. Nah, nyata ya sudah. Ada di zaman Imam Tirmizi terakhir kisahnya. Jadi ada orang ahlul hadis hendak belajar hadis. Sudah kemana-mana sih mengaji itu di dalam kitab syarah Tuhfatul Ahwazi, syarah Imam Turmuzi. Jadi orangnya mengaji sudah kemana-mana sudah, cuma asa kurang masih. Adakah lagi nang ahlul hadis lagi di mana ya lejar? Jurang ada di Damaskus di Syria. Alim benar orangnya, cuma ikam kada bakalan melihat sidin manajer bedinding, muridnya banyak, cuma sidin tuh bedinding kada bakalan ikam kau bertamu sini, enggak kada apa-apa. Belajar, nah kalau Rasulullah, kalau Nabi radhiyallahu kalau pulihkan beberapa kali nangka itu si bedinding gurunya bedinding kayak itu nah. Jadi akhirnya si murid tadi ini penasaran, guru ulun jauh belajar ulun nih melawas mengaji lawan pian sudah ulun mohon bana hendak melihat pian ulun bertamuan. Jadi si guru jangan, dah usah kan, bolehkah sudah. Sekalinya esoknya bertahan pulang bagur maka baca hadis kalau Rasulullah boleh presiden. Akhirnya si murid tadi itu mohon bana guru ulun hana melihat pian bertemu lawan pian terakhir barangna. Jadi Nabi kita jangan ujar nang si guru jangan kalau ikam takajud melihat aku. Nah memohon benar akhirnya dibuka dinding oleh si guru tadi. Sekalinya muhanya kayak kuda, muhanya tuh nano ya nang bertalinga kayak kuda kayak bunyi kuda, muhanya nang ini kayak himar, awaknya di sini manusia tapi muha kuda, himar,
peguruan alim orangnya ahlul hadis. Jadi lalu berkisah sidin, kenapa maka guru pian maka muhapian yang kayak itu. Ini orang alim nih, jadi kita jangan macam-macam, jadi jangan hati-hati. Nih hati kesalahannya nah Pak. Sekalinya pian ujar si guru nih aku nih membaca hadis Nabi, kalau tiap ketemu hadis tuh nah sekalinya ada hadis Nabi, ujar hadis Nabi itu kada hafal hadis, cuma arti hadis Nabi itu ikam kada takutan kah aja Nabi dalam hadis nih, ikam jangan mendahului imam kalau dirubah Allah menjadi himar kepalamu tuh. Imamnya belum rokok lagi, sami Allahu liman hamidah, Allah sudah rokok jamaah makmum. Imamnya belum bangkit lagi, Allahu Akbar, seorang berdahulu sudah, Allah dulu sudah. Jadi mendahului imam tarus. Jadi jesiden ujar Nabi nih, kam kada takutan kah dalam hadis nih, manui kita nih, manui kita umatnya nih, kam kada takutan kah Nabi jangan mendahului imam kalau Allah robah jadi kepala himar, jadi kepala kuda. Jadi jesiden ketika membaca hadis ngintu, kada mungkin nah diubah Nabi. Kalau kita ketemu hadis yang tadi pulang dalam hati nih, ada mungkin nah diubah Nabi. Kena aku mendahului imam juga jesiden. Kada percaya lawan Nabi menyambat kayak itu, pas dia jadi makmum, imam badahu, imam Allahu Akbar, Allah dulu. Kena pulang Allahu Akbar, berdahulu pulang sidin nih, berdahulu tarus. Pas sekali terakhir, imamnya terakhir sujud, Allah dulu. Sekalinya kejutan orang, Assalamualaikum warahmatullah, kuda dihiga. Maka alim nih, kenapa sih kita kawal lagi bertahun, tapi orang ngaran orang alim tadi itu. Nah, mulai berdinding sudah mulai pengajian, tapi tetap pengajian. Kalau Rasulullah cuman udah kayak bagian. Itu jadi di sini lah nyatakan bila tetamu hadis napa aja nang kada masuk akal nih, jangan kita ada mungkin nah dinya kayak itu manak sugi itu begawe jua. Ujar guru siapa yang baca waqiah kada bakalan sakit seumuran, inya yang ada begawe jua aja. Hati-hati kita nang kayak itu tuh. Hati-hati nang marimihakan, kadang-kadang kita lah, kadang-kadang nang guru menyampaikan tuh, inya juga kada bisa kadinya kayak itu aja. Nah itu jangan kita bila Nabi ini kayak itu aja sudah. Jangan, tapi kita nah kalau ya tadi kadinya jadi himar aja. Sekali mau ubah seorang pas muhan kayak kuda. Nah itu jadi hati-hati kita telah dalam agama ini kada kawa dirimihakan, kada kawa dicaci maki ahli agama, kemudian yang disampaikan macam-macam. Mudahan kita berdatan selamat dunia, selamat akhirat, dan mudah-mudahan panjang umur berataan ya kah, dan mudah-mudahan apa yang kita niatkan dikabulkan Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wa man fa'ala ma lam tana wa 'alima ma yaqulu wa zinaima. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim awalana wa salim jami'a ma fina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi walhamdulillah.